Hi, I'm Gary. Let's enjoy English together. やあ、ギャリーです。一緒に英語を楽しもう。Today's targets are 1. Animals and 2. C is k, cat. D is d, dog. 今日のターゲットは1、動物、2、フォニックスの C と D。 Don't forget, let's start the DVD lesson. 忘れないでね。じゃあ DVD レッスンを始めよう。Next, let's do some actions. 次は少し動いてみよう。 Did you remember the actions we did last lesson? この前のレッスンでやった動きを覚えているかな？ Let's do it together. じゃあ一緒にやってみよう。 Are you ready? 準備はいいかな？ Stand up. Turn around. Touch the floor. Stop. Hop. Jump. Stop. Sit down. Okay, good job. いいね。よくできたね。 Now, let's do it again. じゃあもう一度やってみよう。 Are you ready? 準備はいいかな？ Stand up. Turn around. Touch the floor. Stop. Hop. Jump. Stop. Sit down. Excellent. 最高にいいね。Hi, it's phonics time. Just watch and listen. フォニックスの時間だよ。はじめはただ見て聞いていてね。 C is k. Cat. C. それでは C の音を練習しよう。みんな静かにしてシーって言ったことあるよね。そのシーの音をまずやってみようか。できた？次に息の出し方は一緒でスーと言ってみよう。それから口を横に大きく開いていいと言います。続けて言うと C になるね。息の漏れる音をしっかり出してね。 Okay, let's try the C sound together. じゃあ一緒に言ってみよう。One, two の後に一緒に言ってね。 1, 2, C. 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 Very good. すごくいいよ。 Next, K. 次はクの音を練習しよう。まずベロを口の中の天井にくっつけてみて。口の中の上の部分だよ。そして息を止めます。今ベロはくっついたままだよ。次に喉の奥から息を思いっきり出してクッと言います。この時はベロは一緒に離すんだよ。くすぐられた時にククククククって言っちゃうよね。その時のクッ
の音と一緒だよ。Okay, let's try the k sound together. じゃあ、一緒に言ってみよう。One, two. K, k, k. Very good. すごくいいよ。Finally, let's say them all together, shall we? それでは、最後に全部一緒に言ってみようか。C is k. Cat. Are you ready? 準備はいいかな？ One, two. C is k. Cat. Wonderful. 素晴らしいね。Next is D. 次は D だよ。D is D. Dog. D. それでは D の音を練習しよう。工事現場で使うドリルはドゥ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 って言うよね。そのドゥの音をまず言ってみて。次に口を横に大きく開いていいと言います。続けて言うと D になるよね。できたかな？ Okay, let's try the D sound together. じゃあ一緒に言ってみよう。 One, two. D. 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 Very good. すごくいいよ。 Next. D. 次は D の音を練習しよう。 D の音の時に練習した工事現場のドリルの音だよ。ドゥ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 。息を思いっきり出していってね。 Okay, let's try the D sound together. じゃあ一緒に言ってみよう。 One, two. D. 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 Very good. すごくいいよ。 Finally, let's say them all together, shall we? それでは最後に全部一緒に言ってみようか。 D is D. Dog. Are you ready? 準備はいいかな？ One, two. D is D. Dog. Wonderful. 素晴らしいね。 It's time to sing. 歌の時間だよ。 Did you listen to the song Old MacDonald Had a Farm? 歌を聞いてきたかな？ Let's sing together slowly at the same time with me. じゃあ一緒にゆっくり歌おう。 Are you ready? 準備はいいかな？ One, two. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on this farm he had some cows. E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there. Here a moo, there a moo. Everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Good. Let's keep going with the second verse. 2番目も続けていこう。1番目と違うところだけ練習するよ。 One, two. With a chick, chick here and a chick, chick there. Here a chick, there a chick. Everywhere a chick, chick. Good. Let's keep going with the third verse. 3番目も続けていこう。新しいところだけ練習するよ。 One, two. With an oink, oink here and an oink, oink there. Here an oink, there an oink. Everywhere an oink, oink. Fantastic. 最高に良かったよ。
It's vocabulary time. Let's review the words you learned last time. 単語の時間だよ。この前習った単語の復習をしよう。It's a dog. It's an elephant. It's a cow. It's a pig. It's a tiger. Next, I'm going to give you a small hint. 次に少しヒントを言うよ。Try to say the answer before I tell you what it is. 先生が答えを言う前にあなたが答えてね。準備はいいかな？ What's this? What's this? It's a tiger. What's this? What's this? It's a cow. What's this? What's this? It's a dog. What's this? What's this? It's a pig. What's this? What's this? It's an elephant. Could you say them all? 全部言えたかな？ Well done. よくできたね。Hi, it's chants time. Let's enjoy doing the chants. チャンツの時間だよ。チャンツを楽しもう。This week, let's do it together slowly. 今週は一緒にゆっくりやってみよう。 Are you ready? 準備はいいかな？ 1, 2, 3, 4. Dogs bark. Bow wow. Cats meow, meow, meow. Cows moo, moo, moo. Tigers roar, roar, roar. Pigs oink, oink, oink. Sheep bleat, baa-baa. Horses neigh, neigh-neigh. Bears growl, growl, growl. よくできたね。It's book time. 本の時間だよ。Let me read it to you again. じゃあまた読んであげるね。 A tiger. It's orange and black. あ、虎だ。オレンジと黒だ。 And white. それから白。 An elephant. It's big. あ、そうだ。大きい。 And gray. それで灰色だ。 A cow. It's black and white. あ、牛だ。黒と白だ。 And it says moo moo. それでムームーで鳴くよ。 A horse. It's brown. あ、馬だ。茶色だ。 And white. それに白い。 I like animals. 僕、動物好き。 Me too. 私も。 Me too. 私も。 Let's go to the zoo. 動物園に行こうよ。 Yes, let's go. うん、行こう。 Goodbye, everybody. みんな、バイバイ。 The end. おしまい。 How was that? どうだった？
Goodbye! さようなら。Hi, my name's Max. My name is Linda. Now, let's play a sound guessing game. ねえ、音を当てる遊びをしようよ。Somebody says cat. 誰かが cat って言うよ。Guess who? 誰かな？当ててね。Are you ready? 準備はいいかな？ Sat. Matt. cat Who said cat? 誰が言ったのかな？I did. I said cat. 私が言ったのよ。Oh, Carla said cat. カラーが言ったんだね。Did you get it? 君は分かったかな？ By the way, what did you say, Max? ところで、マックスは何て言ったの？ I said sat. Sat. I see. なるほど。How about you, Linda? Linda? リンダはどう？リンダ。I said Matt. Matt. I see. なるほど。Bye, everybody. See you next time. Hey, how was that? やあ、どうだった？ Now, today's DVD lesson is over. これで DVD レッスンはおしまい。Can you remember today's targets? 今日のターゲットを思い出せるかな？ Today's targets were 1. Animals and 2. C is cat and D is dog. Don't forget. 今日のターゲットは1、動物、2、フォニックスの C と D。忘れないでね。See you next time. Goodbye. また次の時に会おうね。さようなら。